beliau ditetak oleh seorang bernama Abdurrahman bin Muljim. Abdurrahman bin Muljim, salah seorang khawarij. Orangnya ahli ibadah. Oh, ahli ibadah, tapi hatinya penuh dengan kebencian. Sampai kali yang ketiga, kata baginda Rasulullah Ali, ini Amr bin Abdi Wid. Kata Sayyidina Ali, ya Rasulullah, ana Ali bin Abi Thalib. Setiap sahabat sebut radhiyallahu anhu, kecuali Sayyidina Ali bin Abi Thalib disebutkan karramallahu wajha. Kenapa dikatakan karramallahu wajha? Disebab arti karramallahu wajha, Allah memuliakan wajahnya. Ada beberapa sebab. Yang pertama, karena tidak pernah wajahnya sujud kepada berhala, maka dikatakan karramallahu wajhah. Allah memuliakan wajahnya karena tak pernah meletakkan wajahnya sujud kepada berhala. Yang kedua, disebabkan oleh karena tidak pernah melihat hatta kemaluannya sendiri, apatah lagi kemaluan orang lain. Maka dikatakan karramallahu wajhah, dan boleh jadi kedua-duanya. Fahim dong? Beliau adalah salah seorang yang mencalonkan dirinya untuk melawan kepada salah seorang tegar daripada kaum musyrikin, namanya Amr bin Abdi Wid. Amr bin Abdi Wid. Amr bin Abdi Wid ini salah seorang yang kuat, hebat, dan juga mahir dalam peperangan. Dia adalah satu-satunya yang berjaya menyeberangi parit dalam peperangan Khandaq. Parit yang begitu lebar, dia boleh terbang dengan kudanya itu, dengan kelajuannya untuk melepasi. Kemudian dia angkat kudanya. Dia berkata, hal min mubariz, siapa nak lawan aku? Mana syurga yang kamu dakwa kalau kamu mati masuk syurga? Jom mari kemari kalau nak pergi syurga cepat, dia kata. Kata Amr bin Abdi Wid, mari cabar aku. Siapa yang mahu istrinya jadi janda? Lawan aku. Siapa yang mahu anaknya jadi yatim? Mari berhadap dengan aku, katanya. Dengan bait-bait syair lah. Semua diam masa itu. Sayyidina Ali bangun, ya Rasulullah, saya lawan dia. Ali, ijlis, duduk. Amr bin Abdi Wid angkat suara lagi, mana kau punya syurga? Siapa yang mau jadi yatim istrinya, anaknya yang mau jadi janda istrinya, mari lawan aku. Mai lawan aku, kata orang utara. Sampai 3 kali. Sayyidina Ali bangun. Sampai kali yang ketiga, kata baginda Rasulullah Ali, ini Amr bin Abdi Wid. Kata Sayyidina Ali, ya Rasulullah, ana Ali bin Abi Thalib. Melihat keyakinan itu, maka diizinkan oleh baginda Rasulullah SAW sambil berdoa, ya Allah, engkau sudah ambil Hamzah pada peperangan Uhud, janganlah engkau ambil ia dalam peperangan ini. Naik atas. Berhadapan dengan Amr bin Abdi Wid, kata Amr bin Abdi Wid tanya, kamu siapa? Qala ana alladhi sammatni ummi Haidarah. Saya adalah orang yang diberi nama oleh ibu saya Haidarah. Haidarah itu singa kecil. Nak menunjukkan dia punya keberanian. Setelah diberitahu anak kepada Abu Talib, kata Amr bin Abdi Wid, bapak kamu dengan bapak aku best friend. Kalau aku tak nak lawan kepada anak kawan aku. Tapi kata Sayyidina Ali, tapi aku akan lawan kawan bapak aku. Beradu dengan pedang sampai habuk tu menutup mereka berdua. Bermakna lamalah itu angkat pedang tu, bukan pedang macam kita punya, pedang-pedang yang betul-betul pedang berat. Sampailah itu habuk menutup mereka berdua, dan Nabi sambil berdoa terus sampai terdengarlah suara Allahu Akbar. Ditetapkan daripada tengah kepala Amr bin Abdi Wid sehingga jatuh dan
ada mengatakan terbelah karena kuatnya pukulan pedang oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sampai kepada beliau meninggal pada pemerintahannya setelah 4 atau 5 tahun memerintah. Beliau ditetak oleh seorang bernama Abdurrahman bin Muljim. Abdurrahman bin Muljim, salah seorang khawarij. Orangnya ahli ibadah. Ahli ibadah, tapi hatinya penuh dengan kebencian. Dikatakan bahwasanya ada macam satu muamarah. Muamarah ini macam satu propaganda dibuat untuk membunuh Sayyidina Ali dan juga membunuh Muawiyah bin Abi Sufyan, karena mereka berselisih waktu itu. Maka pihak ketiga tak suka. Pihak ketiga ini merancang untuk membunuh kedua-dua ini. Maka yang berhasil membunuh kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, Nabi pun sudah pernah bersabda mengatakan kepada Sayyidina Ali, ya Ali, ashqal awwalin wal akhirin, orang yang paling celaka daripada orang-orang terdahulu dan yang akan datang. Ada 2 orang yang paling celaka. Yang pertama adalah orang yang menyembelih unta Nabi Saleh. Yang kedua, orang yang menetak engkau, yang memukul Sayyidina Ali tepat pegang bahagian ubun-ubunnya dan sampai membasahi darah itu kepada janggutnya. Masa itu ketika hampir berlaku daripada sabda baginda Rasulullah, Sayyidina Ali dah tertanya-tanya, mana tu orang yang Nabi cakap tu akan tetak aku ni. Dah ditunggu. Karena Nabi tidak akan bercakap yang dusta. Sampailah waktu solat subuh di bulan Ramadan, Sayyidina Ali pergi ke masjid. Seorang berada di masjid bernama Abdurrahman bin Muljim, menyimpan pedangnya di dalam bajunya. Melihat Sayyidina Ali masuk ke dalam masjid orang pertama, terus tak. Dibawa ke rumah dan betullah ketika darah tu, wallah, itu pukulan pedang tepat kepada tempat yang dipegang oleh Nabi SAW. Dan darah pun mengalir membasahi kepada janggutnya. Sampailah dibawa ke rumah beberapa hari. Kata Sayyidina Ali, jangan kamu lakukan apa-apa kepada pembunuh itu dulu. Tunggu sampai saya sembuh atau meninggal. Kalau saya sembuh, terpulang kepada saya untuk saya jatuhkan hukuman kepada dia, itu kena hak saya. Kalau saya meninggal dunia, lakukanlah apa yang ditetapkan dalam hukumnya Allah. Beliau beberapa hari berlalu meninggal dunia dengan tetakan yang, dan memang itu pun yang dikhabarkan oleh Nabi SAW dalam keadaan sakit pun juga waktu itu masih berpuasa dan enggan untuk berbuka, sehingga ketika ditawarkan untuk berbuka di hari terakhir, beliau mengatakan, saya ingin berbuka di tempatnya Rasulullah. هذا مناقب سيدنا علي بن أبي طالب. نعم.